Level ühe podcasti teine tase 500. Episoodi aitas teieni tuua Hator. Fantastiline. Pidi koos ütlema. Pidi või? Pidi küll, jah. Mm. See kõik läheb sisse. Siit saab teha häid katte. Nende toodete esmaesitlus Eestis toimus mängutööl, nüüd on aga need jõudnud arvuti tarka ning ongi aeg vaadata täpsemalt üle, millega tegu on. Hattoriga on tegu! Esimesena on meil siin Hattori Gravity XTKL. Just, ja TKL tähendab, et see on 10 keyless, ehk siis ta on pisem formaat, numpad ei ole ja teid see kaunis näeb välja. Tegemist on klaviatuuriga, nagu näe. Tegemist on klaviatuuriga ja... Jeesus, teeme lähti. Jop, no nii. Antoni. Ja välja tuleb musta värvi, harjatud alumiiniumist klaviatuur. Hell yeah. Kaunis, absoluutselt kaunis. Nupu vajutus. Aga tõesti, terve see raam on siis harjatud alumiiniumist tehtud. Kasutusel neil switchideks on Hattori enda Aurum Orange switchid. Ja kõlavad hästi. Ning igal switchil on ka tehtud helisummutus, nagu on kuulda, sest tavaliselt on mehaanilised klaviatuurid ilgelt paljud. Aga tead, mis veel on või? Tead, mis veel on või? Ei, see on see on come on. Fucking soundboard klaviatuur on see. Aga lisaks kaunitele switchidele helisummutusele on ka igal nupul oma enda valgus, RGB valgus, nii et seda saab kaunilt valgustada oma soovide järgi. See on väga kaunis ja soliidne tagant välja. Ning ega siin featuurideks on meil veel vajalikud asjad, mis mängijatele meeldivad, näiteks 100% anti-ghosting and key rollover, mis tähendab seda, et kõik klaffid, mida sa vajutad, registreeritakse ära, mis on meeldiv. Sellepärast, et kui sa mängid mingit mängu, mis nõuab rohkem kui ühte nuppu korraga, siis see on vajalik. Võt nii. Selle kena klaviatuuri eest pead arvuti targas välja käima 65 eurot, mis on päris, päris hea hind. See on ikka päris hea hind. Icefall. Icefall. Järgmisena vaatame teisugus klaviatuuri, mille nimi on Icefall ja see on täies suuruses meil. Ja selle klaviatuuri nii-öelda switchide asemel on meil membraanid. Kae perra! Aga vaatame ka lähedalt. Teeme selle kaune klaviatuuri lahti. Kile. Helje. Helje. Vot nii. Jumal. Ja selline ilus klaviatuur ta meil on. Ja miks membraanidega nupud on head, on see, et nad on hästi vaiksed, nii et kui sul on vaja tööjuures hästi palju kirjutada, siis sa ei sega töökaaslasi. Ja kui sa näiteks väga intensiivselt mängid videomängi, siis nupu klõbinad ei jõua ka mikrofoni, mis võiks su mängukaaslasi segada. Ei pea muretsema, kõik tuttavad klahvid on olemas, on Enter, on Shift, on Hator ja Caps Lock. See on päris hea. On siin veel midagi hea. Win on ka. Sellega võidad automaatselt, nagu sa vajutad seda win. Aga lisaks muudele toredatele asjadele on ka meedianupud, millega saad oma volüümi kõrgemaks, madalamaks, järgmist laulu, mutida, siin on ka veel meedianupud. Ja lisaks on ka veel profiilide nupud. Ehk siis, kui sul on mingi teatud setted, saad need erineva profiili alla panna. See võib olla täiesti minu arvamas, aga selline mõnus retrofiil kuvab läbi sellest. Jaa, eriti see kollane. Miski siin karjub. Kas sa mäletad? Minevikus oli kõik palju parem.
lisaks nagu ikka Hattori toodetel on ka sellel klaviatuuril RGB olemas. Igal pool ja mitmed erinevad soonid, mida saab valgustada oma soovide järgi. Hurraa, kas sa oled gamer, kui su klaviatuur ei vilgu ööpimeduses erinevate värvidega? Ei! Ei ole. See peab vilkuma, diskotama. Kuidas sa muidu tead, et sa mängid? Kuidas su naabrid teavad, et sa mängid? Kuidas perverdid akna taga su ära tunnevad? Täpselt, mängur elab täpselt seal. Täpselt, mängur on. Kui sul terve tuba kumab leedidega, sa oled mängur. Oh, sest su arvuti, su hiir, ekraan, klaviatuur, tool, ise kumad. See retrohõnguline iludus võib olla sinu oma kõigest 35 euro eest. What a steal! Yes. Hattori Hypergang 27.1. Pult, mikrofon, klapid. Aga see on Hattori Hypergang 27.1 kõrvaklapid koos mikrofoni ja juht puldiga, mis pole kammu näinud 7.1 klappe isiklikult, aga siis kui mina neid kasutsin, siis oli aasta 2010 ja ei olnud kõige paremad. Kui sa oled heiter, võibolla lausa öelda parim heiter, siis pead eelistama just kvaliteetseid klappe. Just nii. Mis aitavad sul vihata hästi paremini, palju paremini. Mulle täiega meeldiks vihata palju paremini. Eriti kui ma mängin mingisugust online mängu, ma pean vihkama kedagi. Nagu näiteks vastaseid. Või ise ennast. Või ise ennast. Aga nendel kõrvaklappidel on kaunid 53 mm kõlarid selle sees. Nagu enne mainisime, siis 7.1 tugi. Ehk siis see tähendab, et sul on ruumiline heli ja kui sa mängid videomängu, kus seda toetatakse, siis sa kuuled täpselt ära, kus sul vastased tulevad. On mugav. Selle klapil käib nii voolujuhe tagant ära, käib nii mikrofon tagant ära, ehk siis kui on vaja transportida, siis on hea lihtne seda teha. Võt nii. Sa võid täna veel ka pähe panna ja siis sa ei näe jabur välja, et sul kuskil mikker tolgendab ringi. Täpselt. Ja kui sa teadsid, et need klapid ise, see nii-öelda fake nahk, mis siin peal on, on tehtud valgust. Selle nimi on reaalne valgu nahk. Ja selle all on memory foam, et oleks meeldivalt mugav neid kanda, kui on pikad mängusessioonid. Need klapid koos mikrofoniga, mis on siin karbis, võivad olla teie omad 67 euro eest. Siia lõppu veel on meil näidata Signify RGB mikrofon, kui sul on juba olemas klaviatuur ja klapid, miks mitte ka kogu komplekt kokku koguda, panna mikrofon ka sinna juurde, ikka on vaja kuskil kellegagi jutustada, Discordis näiteks. Miks mitte kasutada seda mikrofoni? Miks mitte? Kardoint mikrofon on ju. Saad kasutada arvuti jaoks, konsoolide jaoks, oma telefoni jaoks, tablet, millegi iganes ühildub ära. Ja tuleb kaasa ka mikrofoni enda stand, kuhu seda kinnitada, ning ka popfilter. Ja väga kaunilt pakitud. Väga kaunilt, kaunis, mullikiles. Jeesus Kristus, siin läheb natuke aega. Ja siin läheb aega lahtepakkimisega. Kui te ostate, olge valmis. Muff. Tilluke on tõesti. Tilluke! Siin tunne nagu pildi peal on ta suure. Ta on armas minul, that's what she said. Palju väikseid jubineid. Jop, ma ei joo. Kus see veel pärineb? Kas need on kinnised kotid või? See ei olnud. See ka ei olnud. Järgmine asi sisse istume. Okei, esimene asi, mis on kinni. Suva. Mis on pärast see kokku? No ma ei tea, võib see. See osa see ei jäänud. Oota. Any day now.
Jopp Antonio. Kumba pidi see pildi peal kokku läheb, ma saan aru. See ongi lihtsalt sellega. See keeres see postingile. Jah. Lihtsalt kõredi kruust on. Ja siis on inimesi. Oota, aga kui see RGB, kuidas see, tahad öelda, et see kumab muffist läbi või? Ei, no see lihtsalt... Ärme ei pane. Olet ja tuule käes, siis on muff. Kui taha klausi veid saada, siis on muff. Ja selline see meil on. On. See on tõesti omapärane mikrofon. Just. Iga mänguri jaoks. Iga mänguri jaoks tuleb kaasa kaunis popfilter, mikrofon ise, väike stand, kaabelet ära ühendada ja kui väga vaja, siis on ka muff olemas, kui on nõudmise. Nõudmiseni. Kui täpselt. Ja väga kaunis. Jah. Ei noh. Ei, täitsa nunnu ju. Jumala nunnu. Pisikene mikrofon. Ma arvan, et väike, aga tubli, öeldakse selle kohta. Ja selle mikrofoni saate endale soetada 52 euro eest. Oppis siin on mingi paber, lahe. Tuus, hea, et nüüd leidsime üles.